Sifuna ukubhala u-0.15 njenge-fraction. Into okufuneka uyazi yintoba zikweyiphi i-place, indawo ezi number. U-1 ukwi-tenths place, singathi ngu-1 times 1 over 10. U-5 lo ukwi-hundredths place, so singathi ngu-5 times 1 over 100. Ndingayibhala le nto ngoba u-1 uthetha uba 1 times 1 tenth uzawuba ngu-1 over 10, plus u-5 uthetha u-5 times 1 over 100, sizawuthi plus 5 over 100. Xa sifuna ukuzi-eda ezi fraction, sifuna i-common denominator yethu ingu-100, ngoba u-10 no-100 bayangena ku-100, thetha uba i-least common multiple yabo u-100. Bese siyayibhala le as yinto e-over 100 plus enye into e-over 100. Ayizutshintsha le nto ngoba ingu-5 over 100, kodwa le i-denominator yayo kufuneka siyi-multiply ngo-10, sizawufumana u-100, ne-numerator kufuneka siyi-multiply ngo-10, izawusinika u-10 over 100. So sino-10 plus 5 ongu-15 over 100. Ubungayenza le nto njengokuyijonga uthi eyona nto incinci indawo apha yile ye-hundredths. Le nto ithetha uba sino-15 hundredths, into itshoyo sino-15 hundredths. Bese ngoku ndifuna ukuyenza ibe yi-simplest form, zombini ziyadivayideka ngo-5, ndizazidivayida ngo-5. I-numerator xa ndiyidivayida ngo-5, u-15 divided by 5 ngu-3. I-denominator u-100 xa ndimdivayida ngo-5 ngu-20. Yiyo ke i-simplest form yam le fraction.